mastor moulovi beggín dóri félaiye, fuain, gura gura fuain, ham no óibo. Ei 12, 16 bosór, 17 bosór, 18 bosór, 19 bosór fuain óile ham no óibo. Mastor de moulovi beggín dóri félaiye, ekzon nobi dóri félaiye. 2 dinor bútore complete dóri félaiye. Zai de, ziyara fare ene, ítara mojbur goró. Zai de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu beci ekkán zoruliya message loi aiccí. Tóile foila cúrur mazé ekkán abas faiyó, ibá manúic kunnúa de yián. Rohingya koumore Bangladecor muhajir kempottún hótom gorí félaidde hone? Hár átot diyóre? Manúic kunnúa onorá tó sinó, zibá niki nam Kukuling. Íbaye ki hoiyé dé, aziya ratiya giyói dé ratiya ibár mazé, raitor 3 baze ekkuare koman di félaiyé dé. Bangladecor muhajir kempottú endilla gorí manúic dóribo. Engorí manúic dóri dóri bolotkar gorí Mog bagire gosái dibo. Zedún niki añár viewer ókkol asó, ar añár video yiánoré ze zeddúr faro eddúr share gorí Bangladecor muhajir kemp mazé zedún niki muhajir ókkol asé añárar, añárar koum ókkol, añárar maa boináin ókkol, fottí ekzonor hane hane, hane hane foóñsai diba onorá. Kiyólla iín diya foredde añáráttu cótorko táibolla. Acá gorí de deri no gorí óre añí ítar hotáre Kukulingaye ki hoiyé dé yián cúru óite akiri foijjonto añí onoráre fúnai. Beci no, olfo gorí hotá. 16 bosór, 18 bosór, 19 bosór fuain óile ham no óibo. Mastor de moulovi beggín dóri félaiye, ekzon nobi dóri félaiye. 2 dinor bútore complete dóri félaiye. Zai de, ziyara fare ene, ítara mojbur goró. Zai de, hoçé zai ene, tuwai giyó. Zai gori fare, gori giyó. Iín beggín dóri félaiye. Mazi ól, mazi ól hozun asé beci uzan suzan goré, manúic zate nozor diye, mazi ól nozor diye. Ze maziye muhálef goré, ítare sesai tuli félo. Ze honó mazi dibo, sesai tuli félaibe. Ar honó rasta nai, koum basaibálla. Koum basaibálla bóle. Koum basaibálla 2 din thaim diyé muhajir kempot. Onorá gom gorí úñciyar, añárar maa boináin ókkol, añárar baf báiyain ókkol. Doñr de laçí loiyóre onorá góror mazé entezar ói boi táko. Larái Bangladecor muhajir kempot mazé goró. Zetaráttu zodi, zetarattún Arkanor hók tuaite mone hoór, Arkanor hók loite mone hoór, ítara zattú ziyán asé, yían loiyóre Bangladecor muhajir kempot, ziín niki RSO r maincé manúicoré bolotkar gorí, dhahaiti gorí, zulúm goríyoré, thani thani garit tulibo hoór, manúic íin loiyóre onorá mukabela goró, mukabela goró. Onorá zodi mukabela gorí, éçe Bangladecor muhajir kempot mazé moro, bout betor óibo. Onorá cóhidor sóab faiba, zodi mukabela goródde zodi óile, kaferor fuain loi. Kukulingaye 2 din thaim diyé. Gura gura 16 bosóijja, 18 bosóijja fuain loiyóre honó ham no óibo. Mastor moloi kiliyar gorí dóri félo. Dóri dóri 2 dinor bútore beggún far gorai do. 2 kuthi thiañ Kukulingaye loiyé. Iínor manúic diya foredde. Hotá buzí faijjó né? Tó añár mozolum hoikká zaibo? Ki doriyat zaf dibo? Ki oinot zaf dibo? Ki murat zaf dibo? Hoikká zaf dibo? Bangladecor muhajir kempot ekkinis sára, ekkinis sára ekkán górot aziya. Éçe uddúa cúndor gorí tái no faredde. Cúndor gorí bosót gorí no faredde. Añí añár báiyaindóre añí barbar gorí hoówa, onorá endilla koumor goddar ókkol loi, koumor munafek ókkol loi, onorá mukabela goró Bangladecor muhajir kempot. Bangladecór muhájer kemor mazé onorá mukabela goró. Bangladecór focacon loi no, Bangladecór pablik loi no. Tuáñra Ruáingar koumor, Ruáingar fuain, Ruáingar nam diyóre ziíne niki tuáñrare dhahaiti gorí, bolotkar goríyore, bol daháiyore, Mog bagire dibálla bóli tuáñrare bolotkar goríbo, íinolloi mukabela goró, kemp thíyan eiliyóre. Ei sára honó rahái nái. Ar noóile beggún hótom gorí felaibó. Morot fuainnún kiliyar gorí hótom gorí, ítara maiyafuainnúnore zena goríbo. Etólla hoóidde mor báiyain ókkol, mor bóinain ókkol, onorá maiyafuain morot fuain ek saman Bangladecór mazé. Onorá maiyafuain morot fuain de neeliyóre ítaralloi mukabela goró. Íte ki hoódde? E Kukulinga, tui ziín niki sóon ókkol dór, tottú ek fúçor dóa mootor kiyál nái. Tui Bangladecór neceniti loiyóre Bormaiya uggúa. Toré diyé de hone Bangladecór mazé neceniti? Hodún thiañ di loiyóre de Bangladecór gús hábaiyóre loiyóre de? Eé? Houwá gura gura zerfuain focáconoré diyóre loiyóre de neceniti. Ar toré neceniti diyé de íte hon? Tui uggúa Bormaiya nagorik. Ruáinga dono. Aññí Bangladecór fulic focácon óite dóri, hókumot óite dóri, Bangladecór pablik óite dóri, yián abedon gorídde. E Kukulinga íte, Tufiya Ippa íte, iínoré tuáñra neceniti keén diyó de? Hon kibá fiyóre diyó de? Cóntarac beci goijjó de né? Thiañ hodún háiyore diyó de? Tuáñra thiañ hodún háiyore iínoré kissú kissú maincóre neceniti diyó de? Kiyólla diyó de tuáñra? Tuáñra neceniti done, ítarare Ruáinga koume báfedde, ó Bangladecór nagorik, eén hoiyóre. Ehón Ruáinga koume nobáfibo, Bangladecór focáconoré hoóidde. Éttor mazé Bangladecór pablik bóli nohoiyó. Ítara zodi Bangladecór zodi pablik óito, Ruáinga koumoré besakina Mog bagir loi, Mogor loi konthák goríyore nobesitó. Onoráttu zodi insaniyot tákile, onorá yián bibek diyóre, báfa sinta goríyore yiánor bisar goró. Iín ki gorédde? Náki tuáñra lagai diyó de? Eén goríbolla, Ruáinga koumoré hótom goríbolla, náki ar keén gorédde? Ar tuáñra zodi lagai nodile, ítara endila gorí kiyólla farer? Hodún thiañ háiyore gorá boódde tuáñra? Tuáñrare hodún thiañ diyé de? Ítara yobár thiañ iín. Tuáñra zodi iín zodi Bormaiya maincóre, no Ruáinga, e Bormaiya maincóre tuáñra neceniti diyóre, eéngorí Ruáinga koumoré jinosaid tuáñra gorá boódde iínolla tuáñrar name añára Ruáinga koume ICJ mazé mamela goríyum. Ar Ruáinga koum, Ruáinga koumor fuain honó nasottún nái. Tuáñralla añára kiliyar gorí mesej didde, abar goijjúm. Jinosaidor mamela tuáñralla yó. Tuáñra muhájir kemomma, tuáñra insaniyot hísafe, insaniyot hísafe tuáñra zaga diyó, sára diyó, gór diyó, tákibolla. Éçe Ruáinga koum hodinore tuáñra neceniti diyóre, thiañ háiyore neceniti diyóre, tuáñra Ruáinga koumore eéngorí jinosaid gorá boódde. Bangladecór sóiyi focácone yó nogorér, Bangladecór sóiyi neceniti ola nagorike yó nogorér. Ziín niki Bormaiya ókkolore tuáñra neceniti diyó, thiañ háiyore, foicá háiyore, oboido neceniti diyó, iíne Ruáinga koumore jinosaid gorér. Iínor dara tuáñrar name añára ICJ mazé tuáñrar name mamela goríyum. Ruáingga koumoré Mogoré besi besi Ruáingga koumoré maçal gorédde yíanolla. Ar tuáñra iín keén thaijjó dé? Ruáingga koum ki gúm giyé bóli tháro néki tuáñra? Ruáingga koum gúm noza. Ruáingga koum gúm noza. Ekkán ekkán sóbut loiyóre, ekkán ekkán rekót loiyóre, iín Ruáingga koume tulí dóribo dé. Tuáñra iínor sombonde báfa sinta goillé goró, noóile fura Bangladecór hókumot borbad zaibogói, foñsi zaibogói. E obóido manúic iínolla bóli. Añára Bangladecór becá bicí muhábbot gorí. Kiyólla, añárar dháhor dec, añárar musúlman dec. Ítarattú musúlmani asé, ze honó ekkán decór mazé zulúm hádde zodi óile Bangladecór manúic, pablik agottú abas tulé de yíanolla. Añárar holizar boçú Bangladec hoó de yían, tuáñra endilla ek házon obóido neseniti diyóre, obóido aidhi diyóre, íinor áta Ruáingga koumoré thiañ foicá háiyoré zulúm gorábo de yíanot Ruáingga koume honódin kal kiyamotor maçót nosáribo, duniyair uore yó nosáribo tuáñraré. Yían hotá mone rakíyo. Aññí bidhiyo yían eddúr mazé fúrai diyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidhiyoré saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noiya noiya bidhiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.